Khapangni takhuk tei bukhuksong norok jotono lamsogo Langma Morok channel o. Tini Bubagra Pradyot Kishore Manikya ni achaima sal, tei obono rwgwino chini Bubagrano ani kha bai khuk bai khe kha kaham yapharo. Tei jotono no ang ani channel ni bisingtwi norokno bo kha kaham yapharo, norok ani channel o nai tongmani bagwi. Chwng Bubagrano twi nai tamoni bagwi khatung hwnkha khe chwng nai naidi chini Bubagra je oro phaimani, Tripura ha-o bo dophani bagwi samung tangnani cheng kha. Aphuru simino chwng bono nugo bo chini dophani bagwi belai kheno bo dophano hamjagwi nai, bo chaya nwngya, sakni kokno uansukya, bini thinangni kokno uansukya, bo sudu dophani thinangni kokno uansugwi nai bo samung khai phaimani. Aboni bagwi nai, tamoni bagwi hinkhe chwng nugo, bo siklarokno tisanani belai kheno chaitogo. Tabuk bo nugo bo UPSC, omo hairokni coaching rok Tripura ha-o tubui nai chini sikla siklirokno bahai khe UPSC rogo borok kaham khe ongkhari kaham khlai mannai abono twi bo chaitogo. Bo podre pod lam twi khlainai chini dophano bo chaitogwi tongo, kuchugo tisanani tei kaham khainani tei bini manthairok, dophani manthairok rwnani. Aboni bagwino belai kheno paiphlaiya hambai tini hai salo. Tei talikha bo kaham hwnwi mano chwng je chini Bubagrano omo hai khe logi manmani bagwi. Tamoni bagwi hinkhe chini je Bubagrani bosong, o Bubagrani bosong tongma bai se chwng chini, chwng je o hani bwsa hwnwi chwng sinijago. O ha-o je chini Bubagrarok khorok 44.5 o ha-o borok tongwi thangkha, naikolwi thangkha, tei dophano twi dulkha, tei kubun dophano bo chubakha, tongthai rwkha, omo hai khlai je samung kaham khlai thangmani, je chwngsacha wngwi thangmani o dopha, abo chwng chini laibumao nugo, tai chwng tabuk chini o Bubagra, tabukbo Bubagra bosong je kwthang tongwi, omo hai khe samung tangwi tongmani, obo chini belai kheno phan, chini thinangni kahamni bagwi obo belai kheno nangkugo. Tamoni bagwi hinkhe bui sao, Bubagrani jora kwrwi kha hinwi. Hai phano chwng tabukbo nugo Thailand rogo Bubagrarokno bahai khe borok borom rwi tong. Tei kubun Nepal rogo bo omo hai kheno borom rwi tongo. Hinkhe chwng chini Bubagrano, Bubagra haino siring siring bo tongya. Bo belai kheno sak tharwi samung tangwi tongo, dophano tisanani, dophani kahamni bagwi, thinangni bagwi. Hinkhe chwng bahai khe bono borom riya tongnani. Chwng bono borom rwi kusu kul paiya. Aboni bagwi nai tini hai salo chini Bubagra wngkha chini kaisa chwng je o dophani hinwi hwnmani aboni mari bui rwmani, aboni kaisa mukumu wngwi tongmani, abo chwngno, chwng bo tongmani bisingtwino, tei o bosong, o Bubagra bosong tongmani bisingtwi se chwng je o hani bwsa hinwi nai chwng sinijagwi mano. Tongmungno omo hai laibuma rok kwrwi hinkhe khe chwngno baksa sakha mo norok ba Burma desh ni se, norok Chin ni se phaio omo hai rok hinwi chwngno hwnwi mankha mo. Aboni bagwi belai kheno hambai ma yapharo tini hai salo chini Bubagrano, Kaitor ayu kolok rwi tongthwng, sak mang kaham khe toni thwng, bono twi dul thwng hinwi nai ang surio. Tai Bubagra jephuru chini dophano tisana bagwi nai bo thwng kwrwng ba rajniti o nongkhorkha, aphuru no ang bono lobwi nai kha srangwi kaisa koklop swimani abono kisa ang norokno sai khna rwnai. Koklopni mung Nwng Phaima Bai. Nwng phaima bai khamchuru habwi buphang thuntarok thong thong. Nwng phaima bai toling bwkrang sogwi sachlangni boyar dobon dobon. Pantwi kwlaio bwlai rotom sao, imang borjak siklarokbo khorok ri borok sorwi sumui tamlaikha. Bwkha teraui choromani muktwi tabuk choroikha dongor beserni twi. Hachukni sajwkbo gatio thangkha jadu kolija henirwi. Abisabo wayungo lik lik mwnwio imango. Achuibo khenta burao mwnwi sao rangchak jorani bubugrani mukumurokno. Nwng phaikha dosi ranjak laibumarok, mwswkna chengkha chati. Nini mokolni muktwi hangchajak hao tubuo watwi. Swlwk samani dophani kwplaisa Kaitor nono mwrwknai. Bubagra hwnwi hirani mutok rwnai thubuwi. Toksa tokluwa birlainai chumuio hili rwnai twimukni ayuk nono. Rangchakni salbo warik warik nwng phaima bai. Tini bagwi aswk nwngthung, norok jotono kaham tongbaidi, hambai.